Lxeṭba-agi s taqbaylit tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Mizan lḥeqq, bunadem iqqar: Ya Ṛebbi, sken-iyi-d lḥeqq, yeɛni acu ubrid ara tebɛeɣ. Mselxir ay atmaten d yessetma Leqbayel yettqelliben leslak n Ṛebbi. Tmeyyzem ɛni anwa d ubrid i awen-ilaqen ad tawḍem ɣer Ṛebbi? Ḥessiset i wayen i yufa yiwen uqbayli nniḍen mi d-imeyyez ddeɛwa-agi. Tura 12 n ssna-agi mi d-usiɣ si Lezzayer, asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi xeddmeɣ am lɣaci irkel, sekkreɣ, leɛbeɣ lkarṭa, tteffɣeɣ akked lɣaci, yeɛni sexṣaren lhedra. Walakin yiwwas mugreɣ-d yiwen d amasiḥi, yenna-d: "Ma yella tumneḍ?" Nniɣ-as: "Umneɣ, nekk d ineslem." Yenna-k d ineslem, yenna-k yeɛni tumneḍ s Lqurɛan, ayen d-yenna Lqurɛan? Nniɣ-as: "Umneɣ ayen d-yenna Lqurɛan." Yenna-k: "Ad txeddmeḍ akken d-yenna Lqurɛan?" Nniɣ-as: "Ala, ur xeddmeɣ ara, walakin umneɣ deg wul-iw Ṛebbi iceggeɛ-d Muḥemmed, d netta ara icafɛen fell-aneɣ. D aqbayli neɣ d aɛrab, kif kif ɣur-i." Yenna-k yeɛni acu tettxemmimeḍ di Sidna Ɛisa? Nniɣ-as: "Sidna Ɛisa iceggeɛ-it-id Ṛebbi, walakin Muḥemmed d tagi kan nnig-s." Yenna-k yeɛni teɣriḍ ayen d-yeḥka fell-as Lqurɛan? Nniɣ-as: "Ɣriɣ-t." Yenna-k: "Ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ yiwen n livre ad teɣreḍ, isem-is la Bible." Nniɣ-as: "Leɛmer ur tt-ɣriɣ." Yenna-k: "Ad k-tt-id-fkeɣ." Yefka-yi-d la Bible, bdiɣ ad tt-qqareɣ. Tazwara iwɛer, axaṭer di Lqurɛan yenna-k Sidna Ɛisa mačči d mmi-s n Ṛebbi. Iceggeɛ-it-id Ṛebbi, ihder-d yeɛni yewwi-d imeslayen n Ṛebbi, walakin mačči d mmi-s n Ṛebbi. Di Lqurɛan daɣ yenna-d ur immut ara. Walakin di la Bible yenna-k immut, d mmi-s n Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Amala, wehmeɣ amek ara xedmeɣ. Bdiɣ deg wul-iw qqareɣ-as: "Ya Ṛebbi, sken-iyi-d lḥeqq, yeɛni acu ubrid ara tebɛeɣ." Anida i yezmer bunadem ad yaf leslak n Ṛebbi? Amek ara yissin mebla ccek ma yella ayen i yesseḥfeḍ Leqran d ṣṣeḥ, neɣ ma yella ayen yettwaketben deg Inǧil d tidet n Ṛebbi? Ḥessiset, ad awen-yernu gma-tneɣ, imi netta imeyyez Leqran, yeɣra diɣen la Bible, imi yebɣa ad yessen anwa d lmizan n lḥeqq ɣef ara yettkel win yettqelliben lḥeqq n Ṛebbi. Uɣeɣ-d Leqran, xaṭer zik ur t-ɣriɣ ara. Ɣriɣ Leqran, ɣriɣ, commencé qqareɣ la Bible. Ur, daymen ul-iw yeɛni ifreq. Ass-agi ad amneɣ s Muḥemmed, azekka ad amneɣ ciṭuḥ s la Bible. Armi d ass-nni, yeɛni, commencé, bdiɣ ttẓallaɣ, nniɣ-as: "Ya Ṛebbi, weri-yi-d yeɛni anwa i d lḥeqq. Ma yella d Leqran i d-iheddren ayen d-yenna ɣef Sidna Ɛisa, ma d ṣṣeḥ, neɣ d la Bible." Ssmana mbeɛd, armi ɛerḍen-iyi imasiḥiyen. Yeɛni meẓẓiyit, d 10 yid-sen. La qqaren, jeɛlen-iyi d amasiḥi. Skaddbeɣ-asen, nniɣ-as d amasiḥi bac yeɛni ur dessen ara fell-i. Asmi wwḍeɣ yeɛni s axxam, semmi lqahwa, bdiɣ ttqeṣṣireɣ akked-sen. Ɣran awal n Ṛebbi di la Bible, nekkini ttḥessiseɣ. Armi d imir-nni anda neẓẓal, ma tebɣiḍ ad teẓẓaleḍ, ẓẓal. Nniɣ-as ẓẓaleɣ am kenwi. Bdan ad ẓẓallen, qqneɣ allen-iw am nitni, bac ur as-qqaren ara acu ixeddem akka. Yeɛni ur ẓriɣ ara acu i d-yewwḍen, ɣliɣ ɣer tmurt, bdiɣ ad ttruɣ, fehmeɣ iḍ-nni, Sidna Ɛisa yemmut fell-i, akken yemmut akk ɣef lɣaci. Di la Bible, yeɛni, asmi tt-ɣriɣ, i ufiɣ ayen d-tenna d ṣṣeḥ. Yefka ddunit-is fell-i, fehmeɣ akk lecɣal-agi, xaṭer ɣriɣ la Bible, xaṭer Nniɣ-as i Ṛebbi, ilaq ad yi-d-tessekneḍ ṣṣeḥ. Ṛebbi yeẓra ul-iw iṣfa, yerra-yi-d lǧawab. Tura bɣiɣ ad t-sserbiɣ, yeɛni, seg wul iṣfan. Ncallah ad yi-d-iɛiwen. Ẓriɣ ad yi-d-iɛiwen, atan deg wul-iw. Bɣiɣ ad s-iniɣ, yeɛni, akk Leqbayel neɣ d Aɛraben, kif kif. Ɣer Ṛebbi ulac lxilaf. Ma yella bɣan ad ẓren, yeɛni, ṣṣeḥ, ad ɣren la Bible. Ad ẓren nitni s wallen-nsen ayen d-yenna Sidna Ɛisa. Xaṭer Aɛraben, inselmen, qqaren-aɣ daymen, ur ilaq ara ad teɣreḍ la Bible, ur ilaq ara ad truḥeḍ ɣer legliz, ulac leḥram illa deg-s. Truḥ ad teẓreḍ s wallen-ik, ad tḥesseḍ, neɣ win iɣran ad d-yaɣ la Bible, ad tt-iɣer, ma yella yeṣfa wul-is ɣer Ṛebbi, ad as-d-issken lḥeqq. Ataya ihi, ay atmaten d yessetma, ayen i yufa yiwen n watmaten-nwen ɣef leslak i d-iwwi Sidna Ɛisa sɣur Ṛebbi. D leslak-agi ara nmeyyez iḍ-agi. Acu i d leslak n Ṛebbi? Argaz, akken yebɣu yili, ur yezmir ad yettwasellek mebla nniɛma n Ṛebbi.